Tu laitak Tedim huam sunga teng Zo khuateng zosia in i support ding pen PDF hi Zoland ahi lam pen mangngilh sivai. Bang hang tam i cih kei cileh bang hun bang huna a kipeng thei lo i te hi bo hi. Ei a ding tu laitak i miau cit kit ding hi hi. Tedim a tengte Tedim miau it ding a, Falam a tengte Falam miau a it mah bangin Tedim a tengte Tedim miau it ding thupi hi. Tua ciang Tonzang a tengte Tonzang miau a na it mah bangin ei Tedim a tengte Tedim miau it ding thupi hi. A i thei lo thu khat mipi i nek le dawn ding, silh le ten ding kitangsam liang a lam na khak uh pen, lam block, lampi na block uh pen, hih pen kisam ngeingei lo hi. Kul vet lo hi. Galkapte na khak, no na khak tan zen hong galkapten sawm taktak le amau pen ong tungto, ong paito thei lua. Tua ciang galkap dan zong thautawi ten pilvang takin na kap ding hun deihsang kuakua hi. Kipawl nai nai zong na. Minam deidan, minam kideidan, kideidan ci pen Pasian biate a ding zong hi lo a, Pasian bia tahtahte a minam deidan ci om lo hi. Minam deidan, deidan, deidan ci pen nang tuaite kei tuaite kici pen dawimangpa kammal ahi a, dawimangpa mizatte hi bo a, dawimangpa tate hi na le pen nang tuate kei tuate, kei tuate nang tuate a kicicite pen tuate tuate i cici na le pen dawimangpa i zat mite le dawimangpa tate hi hi. Ci zong gen phapha nuam lai ing. I pasal pen pasa hi maw in, ei pen comment cinte tuana simte simte nang tuate tuate a cite zong, ka pasal bang he, ka pasal bang nasem he, ka pasal bang mun a om he ciang a tel huai mahmah. Ka zi bang mun he ciang tel huai, ka tate bang he ciang tel huai mahmah. Minam thu mawngmawng online tawh ang buai si un hehpihna tawh. Minam thu tawh ang buai si loin online tawh i buai ding pen nang le kei in i kipawl thei tai ma. Nang le nang hangin mi khuten bang phattuamna ngah ei. Phattuamna cih ciang nu a pen neihsa lamsa tawh hi lo zaw in, nang hangin ken koiteng ka it zo tai. Tua mi minamte bang ka cih deih itna i lah ding bek thupi hi manin online tungah nang simte, nang zote, nang tuate kikoko nawn si vai. Sim le zo cih bang om lo a, minam khat, pu khat, sa khat, i bia zong kibang lel hi. Namba khat, nidang a tu le Pasian i bia mah bang nidang zong pusa a biate vive hi bo hi. Pusa biate vive hi bo hi. I bia zong a kibang hi. Tapidaw ang tun masangin i bia zong pusa bia dawi bia mai hi a. Tapidaw ang tun ciang tuni ciang le Pasian bia cian mai manin nang tuate kei tuate kicin kikoko si vai ci tua mi gen nuam hi e. Tu laitak online mi kokote pen a bia uh Pasian hi lo a, a bia uh dawimangpa hi bo hi. Amau ten ka bia Pasian a maw ci hi le suai le Pasian sungah deidan om lo hi. Nang tuate kei tuate cihna kideidanna om lo a, Pasian biate a pen deidanna om lo. Itna lungtang a nei, itna lungtang a nei. Nang tuate kei tuate a ci lo Pasian lungtang hi a, nang tua mite, nang simte, nang zote, nang tuate a cicite pen dawi a bia uh Pasian hi lo a, a bia uh pen amau a ding Pasian a, a bia uh pen dawimangpa sial kili nei la pana a kili nei sawnsawn te lai dingin ko pi. Hina bang hanga tua pen Zo ham sitset tawh gen ka hei ci le, ka Zo teng za ding mah a deih kai manin ka Zo teng mah i keima aw a tel teng Zo sei za ding deih kai mana tua zia Zo ham sitset tawh kang gen hi bo hi. Da ciang le tami kang kha zaw ciang le Tedim ham tawh Kawl ham tawh lip kang lon lailai dinga bang hang ce, namba khat, sian le ka sian le ding hon khat mi bang sian le nuam ka he ce. Tami ei kibawl piang ka sian le nuam hi. Sian le nop ka nei a, bang he ci le. Okay. Ka sian le nop hon pi kham hi. Hina sian le ding hon pi khat ka nei a. A dia dia in namba khat. Koima kipawlna, koima kipawlna ang gen siatpih siangin. Namba khat. Tulaitak Tedim huam sunga teng Zo khuateng zosia in i support ding pen PDF hi Zoland ahi lam pen mangngilh si vai. Bang hang tam i cih kei cih leh bang hun bang hun a a kipeng thei lote hi bo hi. Ei a ding tu laitak i miau cit kik ding hi hi. Tedim a tengte Tedim miau it ding a, Falam a tengte Falam miau a it mah bangin Tedim a tengte Tedim miau it ding thupi hi. Tua ciang Tonzang a tengte Tonzang miau a na it mah bangin ei Tedim a tengte Tedim miau it ding thupi hi. I miau ciat cit kik ding. Kalay a tengte Kalay miau a it ding uh a, Kham, Tamu a teng Tamu miau a it ding thupi. Tu laitak miau teng tai puai kiten, mi miau kitenpih ei lo. Ei miau ciat ei kiteng ngei bo hi. Ei a le ei a kiteng ei mah bangin Tedim a, Tedim gam sungah a teng khempeuh in i miau i ten kim ciat nading. Bang mi bang mi Tedim gam sungah pen minam tampi om mah ding hi. Teizang Sizang ci om lo, Tedim gam sungah a teng khempeuh, Tedim gam a a tengte minam khat hi lel a, Zomi vive i hi lel hi ci hong i tel ding thupi hi. Kawl zin a leu Tedim gam a teng le a Tedim pen ama miau i mah ding a it lo phamawh hi. Tedim gam a pen i tel ding a Gawlkha tampi tak in, a inn sawm a sim a Tedim gam a Gawlkha teng hi. Tuate zong Tedim gam sungah teng mi mah hi a, Tedim mah a it lo phamawh hi. Tua mah in i Tedim gam pen it ding. Tonzang ten Tonzang a it mah, Tedim te i Tedim gam it ding a, i Tedim miau tai, teng tai puai a, a pau-uan dingin tu laitak USA panin Facebook, Ruth Nial Ngam. Okay, Nial Niang pen tuni USA panin Malaysia ang leng ta a. Tua mi pen June a dei ni 9 ni zingmawh nai 10 a kipanin concert om ding a, tua na na pei kim ciat un, na api ciat un. I Tedim miau teng tai puai a ding a kisam sum le pai tampi tak kisam hi. Dollar teng tampi tak kisam hi, teng 10 tampi kisam hi. Miau khat kiten ciat a kimawtel lo hi. Pasian in thupha pen Tonzang pen sum le pai kisam loin, galkap zong bangmah om lo mah, sum le pai kisam lel loin kiteng ziau lel hi. Ahi zongin tua lo miau khempeuh a kiten ciat teng dollar pen a teng tul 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 tul, dollar, sorry, dollar, sorry. Dollar pen a teng 10 val val, a teng 20 nih. Tua kimkim a tawp vive ta miau kiteng hi hi. Bang hang e cih leh a sungah bang teng kizang ding, thauvui thautang. Ei le ei kisih hi a. Ne le dawn, zatui zaha, mawtaw a suah to tai nading, datsi diesel a kisam hi. Tuate pen na men awng lai ei pi ei ding hi lo a, ei le ei ding manin sum tampi tak kisam hi hi. Tua ahih manin fund pen a kisui a, fund kicing nai lo, sum le pai zong kicing nai lo, neihsa lamsa kicing nai lo, thauvui thautang a cing kingah nai lo manin miau zong a kiteng thei nai lo hi ziau lel hi. Tua pen hamsa lo hi. Mi pawlkhat bang hang na Tedim mi teng lo i ci den kei hi lo hi. Tonzang dan a miaute a kiteng thei. Tonzang pen galkap zong 30 zong om lo. Miau khat in le ciang a kiteng thei ziau lel hi. A taktak galkap sang a zet a le ta tamzaw hi lel a, tua pen ten ha lel lo hi. Tua lo miau dangdangte pen galkap pen a tawm lel pen a 200, a 300, a 400, a 500 dong a om miau vive manin tua dan tawh kiteng thei maimai lo hi. Tua ahih manin biuha kong vive hi a, Tonzang pen biang bangmah biuha kong zong om lo. Galkap pen 20, patalen khat zong om zo lo. Hi lel ahih manin koikoi teng zo lo in, naupangte khat zong teng zo lel hi. A taktak thu a, ai a, a simmawh ka hi sia. Ai a, Tedim pen a ten hamsa mahmah ding. Tedim pen a ten ha mahmah ding hi manin, sum tampi kisam a, number khat. Ne le dawn ding. Okay, a masa penpen bang hi ci, thauvui thautang. Thauvui thautang cih pen kimawh ngah lo, ei le ei mah kisui tawm ciat. Falam miau teng tai puai a, dollar teng 10 le teng 7 tawp hi. America dollar teng 10 le teng 7 tawp kingking hi. Dollar hi hi. Tua ahih manin i Tedim miau ten nading a pen dollar pen tua kimzam a kisam den ding hi. Bang hang? Tun le Tedim miau kiteng kikap nai lo tun Tedim a hu dingin, Tedim hu ding le Tonzang a teng kia ding galkap pen 200 val kuan e. Tonzang beh lo, Chin Pi ne a, PDF te i tensa gal teng van nuai a la kia ding a, Kawlgam pan galkapten Chin Pi ne a sawl galkap 200 val pen tu laitak Taingen toh tengah tu laitak PDF tengin PDF i cih cianga Pitu Tawlanzi, Lennekai Tawlanzi te cihna hi maw, tua mi tel di PDF i cih cianga no pen a tum tua lau cin PDF i cih pen i mi pawl ka PDF i cih ciang Zoland beh a ngaihsun a PDF i cih pen siang le a tata min a tuamtuam in a PDF hi ding vive hi bo hi. Mipite, mipi galkap ding vive hi bo a. Tua mite galkap, tua mite galkap ding hi lo a. Mipi galkap ding hi bo hi. Kawlgam buh a taita tawh nasem dingte hi bo a. Tua mah PDF hi ding hi. A tuam min a tuamtuam pen tua pen bang e, meitu hi lele, meitu. Phuahtawm min vive. CDF i cihte khawng zong phuahtawm min vive. Ha. Tedim myo ten nading kum 4 sung kidong nai lo a. A kidong pen ama myo i tel dingah sumbawi nau lak. Koi, Tedim pau tong gen ning e. Kum 4 a kidong in, kum 10 a kidong in. Khat hong gen ning maw. Tu laitak diesel pipa khat bangzah man tam, datsi pipa khat bangzah man tam khat. Tua a neu penpen hong dong ning e. Tua hong phi photo. Falam pen dollar teng 10 le teng 7 a bei hi maw. Falam maw. Falam hi photphot ei. Tedim myo tua zah mah a bei lo phamawh ding. Bang hang? Falam zong bei hi ven. Dollar hi maw. Dollar teng 10 le teng 7 Falam bei hi maw. Amah hi dan a fund a kizong pen fund sum cing nai lo maw ci pen cing hi leh amau kinak pat lo ding e. Kum 4 sum sung kidong bel koi, kum 4 a kidong, kum 10 a kidong ci ni. Amah tua kidong kawmkawm teng mah tawh tu laitak a sep teng uh a kisupport toto ve. Kimawk pai lo ve. Khat hong gen leuleu ning e. Gentehna Falam pen thautawi lennekai a kipawl 16 in va do hi ei. Tua teng pen Falamte amah hong gen ning ei. Falamte an le tui vaksa ai ve tuate. Gal kido sung khempeuh neng le dawn pen Falamte tau ve ne, engsian. Kuaman tua tel kha lo. Tua zia hanga Falam pen Zoham dong gen kia ta bang. Falam pen, Falam kitenna pen dollar teng 10 le teng 7 tawh ba. Falam pen a hu pen kipawlna thautawi 17 in va hu hi. Tua mi thautawi 17 te i ne le dawn pen amau le amau le engsian in tavuan la, zatui zaha zong engsian in tavuan la hi ci hong i tel thupi hi. Amah myo khat kiteng pen kal khat bek kiteng lo a, a tawm thei pen ha 3 ha 4 ha 5 ha 6 a kum khat dong ciang kiteng manin tua sung tengah ne le dawn teng khempeuh engsian tavuan ahi a, inntete tavuan ahi mah bangin, ok, sin le ten khedap a vehpih a inntete tavuan ahi hi ci pen tel thupi hi. Topa hehpihna tawh Tonzang pen tua dana kigalginna bangmah om lo. Galkapte a tam lo mah kigalginna om lo ahih manin Tonzang pen ni nih tawh kiteng ziau lo. Tua pen mi pawlkhat in Tonzang pen ni nih tawh kiteng ci a dangdangte a hi thei dia ngaihsun. Tu le Chinland Council ten Thantlang pen kum 2 val zo a kap uh teng zo nai lo. Kum 2 val zo. Bangzah a tawp ta ding no le no na ngaihsun lo cin. Falam pen ha 5 sungah kiteng pen teng 10 le teng 7 ne le dawn. Thau hui thau tang le ne le dawn a tawp hi ci pen gen zo teng 10 le teng 7. Fort Voi a haw ding. Va ha ta mite gen ka he ci leh. Myo khat kiteng pen kimaw ten thei lo. Mi pawlkhat in a sum a ne tu mi ba ne a kui kaw ci sum kine lo hi. Tu ciangciang pen a dangdang bel gen ngam lo hi. CDF Zoland a pen koima sum ne, piak ka san khat zong sum ne om lo hi. Sum kine lo hi. Tua na pen tun zong lucky draw tua min kizua hi. Lucky draw kizua hi. Sawng khat pen dollar 50 hi. Na lei un, na lei tangtang un. Na lei tangtang un. Na lei tangtang un. Tun le tuni Niang pen, Ruth Nel Ngam pen USA panin Malaysia concert a dingin, okay, Chin ပြည်နယ် မြောက်ပိုင်း စစ်ကောင်စီ တိုက်ဖျက်ရေးအတွက် foundation ရှာဖို့ရန် မလေးရှားနေ ဒီမနက် မဟုတ် အခုတော့ မထွက်သေးဘူးနော်။ အခု လေယာဉ်ကွင်းမှာနော်။ အခု မထွက်သေးဘူး။ အခုဆို အခု သူက airport မှာနော်။ လေယာဉ်ကွင်းမှာ ရောက်ရှိနေပါပြီ။ မနက်ဖြန် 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 စနေနေ့ည မလေးရှား စံချိန်တော့ မသိနော်။ ရောက်မှာပါနော်။ ဒါပြန် concert ပါ ဇွန်လ 19 ရက်နေ့မှာ ပြန်စမယ်။ Tua tengah na kihel ciat uh leh na panpih ciat uh leh, a hi thei zaza na pan un. Tedim myo i ten ding, Tedim myo kiteng la pen Chin ပြည်နယ် myo nih bek cian ding hi. Tua teng khempeuh, tua teng uh sia i ten zawh na hanciam kia vai. A masa in tu leh a banban a kiteng hi. I tel ding a Chinland Council khut dang le a kiteng masa peuhpeuh Tonzang hi. Tua laitak fund sum sui ngai lo a, eima len ne khat ciat tawh kizo hi lel hi, lungdam huai. Ai a, tua lo myo dang teng khempeuh, Falam pen i zasa bang teng 17 pen dollar teng 17 tawh pen Falam kiteng hi. Malaysia, tua ma ton Tedim zong tua ma bang tua zah mah tawp ding hi. Bang hang ci kilamdang lo hi. Tua pen ဗျူဟာကုန်း vive hi. Falam zong ဗျူဟာကုန်း hi a, Tedim zong ဗျူဟာကုန်း hi a. ဗျူဟာကုန်း te pen galkap pen a tawm thei pen a za nih a za thum ta kikoih den hi. Tua manin a tawm thei penpen galkap tua zah om ciang len ne zong, ena zong amau tam mah bang len ne ena zong tam ahi mah hi. Tua mah ei i kiphuaina ding i kipan ding pen len ne ena, lu ena kisam bet tham si leh. Okay. Ne le dawn ding, sil ding, ten ding, zatui za ding kisam ahi mah ding, datsi diesel a ding kisam mah sum pen tampi tak kisam cih pen i kigen phapha. Tua mi a dingin a pang zo ciat ding, a pau hun ciat dingin i mimal kim Pasian thupha hong pia kim ciat ta leh. Tua ciang leh Malaysia om ka mipi tengin zong, June ha de ni 9 ciang leh zingmawh nai 10 in concert lo in na pei uh leng, la zong a pat panin thu zong, supporter Niang Niang in zong thugenna nei kha ding hi. Bang hang ci keimah lam hi. Bang hang ci leh aman thu tel hi. Kum tampi tawlan zi kipat cih lai kipan a nua zui a supporter sem de tuni dong ciang a khe nai vel lo. Ahi mah in amah in thu tampi tang tel ding a, amah in thu tampi ang tel ding a zong a mu a, a mu beh tham sia a tel, a tel beh sam a tot, a tot kha sim lo a khut tawh a tham ngeingei hi na zo si. Tu le amah pen grow na ding ahi. Okay, grow na ding a sumsui hi mah in hu in panpih ciat vai. Tedim myo teng a ding a sum ang sui hi, fund sui hi, Niang Niang i kalsuanna khempeuh i bia Pasian thupha ang pia len, ang zang semsem ta, i Kawlgam mi kim a ding, i Kawlgam bup a ding i Pasian in ang zang semsem ta, tua, nang zong nasep neipi, silbawl neipi, na sai kha liang a, i mipi le i sapi, i gam i lei a ding a tua bang a na nasep peuh i bia Pasian thupha ang pia ta hi uh leh. Gam le lei a sai nei kim, a sai kha, a sai nangawn pen a kha zo, a kha ngam hilhel. Niang Niang pen Pasian thupha pia ta hen. Ama hang i mi i saten noptuamna, i gam i lei in phattuamna, i gam i lei suahtakna ngah ta hi uh leh. Lungdam ei le, genkhial tampi ta, te genkhial tampi om kha le, i gen, sorry, i genkhial om kha le, i na mai so le, a hoih ta su, a hoih sun ta khempeuh, i gam i lei a ding le, i mipi sapi a ding phattuamna hi ta uh leh. U Khan No, Malaysia tu kha ni 9 ni, PDF Zoland a ding a, Tedim myo teng tai puai na sap, bang a concert, fund zonna kinei ding hi. Tua pen, tua teng a ding Malaysia teng a ding thugen sak hi ngei. Siamtawp khangna tawh kong gen hi, ka hi thei banga kong gen ka pan theihna sun tawh kong panna hi. Biak Pasian in hih ka lai a ngai khempeuh Pasian thupha hong pia inla, Pasian in ka lai a ngai zosia thupha hong pia ta uh leh, bang hang Tedim kam tawh kang suah zel ei cih leh, i Zo ham pen eima Zo teng mah a cian tel ei tel a, minam dang ten ci ciang, minam dang ci ciang ama mual in mual, mual khat le mual khat kiham, kihal le pe ham tuamtuam cian i tuate hangin i Zomipi cian a ham kibang lo tampi ta ten kitel lo hi. Tu cian cia khual kizinna lampan se tuai tu leng nuamin khat le khat khual kizin kawikawi in ham le mua kitel beh hi. Nidang lian bangin, 2000 le, sorry, 1987, 87, 88 a zi khente bangin kei bang Tonsim langah kan siangah Lamzangte tawh, khalo khat pen Zo ham tawh kiham pen tel vet lo hi, a tel kingkeng lo mah hi. Tua zia i pu i pate ni a 70 le cih kum, 71 ni kum cihte pawl a tua na Zolai simbu sungah Zopau a baih kei hi a ni ci ngen uh. Hamsa tel zo vet lo hi. Tua zianga Zo ham tawh gen le pe eima Zo teng bek mah tel hi manin, mi tampi ta za ding ka deihna le Tedim ham tawh kong gen ding, Tedim kam tawh kong gen ding hi manin, ina telsiam uh. Mi pawlkhat nang Zo in bang na Zo ham na zum pe hi lo hi. A kitel lo Lai Siangtho sa a kitel lo kam tul i pau sang hi, a kitel kam khat man phazaw a ci mang mai, a kitel ding thupi hi. Mite tel ding, mite a za siam ding thupi hi. Tua ziang ei a pen na dei kai di lo hi. Nate maw dei kai. Mi khempeuh i Zo i ham a tel ding na sa kha, na tel ding suai lo hi. A tel lo mah bang nang zong tulai, Sizangte khat in deitang ham le tel sia, tel tuan lo dite. Teizangte khat deitang ham le tel tuan lo dite. Tua mahmah a kitel kam kisam. Ka thugen pen koikoi tel sam dih a. Ina tuni ina i kikuptoh ding ahih leh i Zogam, i Zomi, i tenna, i gam i lei ah kial hong tungtung zel ina tua bang hanga kial hong tung hiam, kua hanga kial tung hiam cih tua thu kikhum khawm leng cih ut hang ina, hih kial hong tun tawh kisai ina Pasian hong piak hi lo ina, khuahun siatna zong hi lo ina, ei hanga kial a tung hi ina, tua vai kua hang hiam, hih kial a tungsak pen kuate hiam, kua kipawlna, kua thautawite hiam cih pen hoihtak en leng ut hang. Ina diakdiak ina hih i Zogam sung Tedim myone sung bang a diakdiak a pen amah i tenna sawt ta hi mah bangin i nek ding ahi buhte piang nawn lo, lei hoih nawn lo, lei tul tai man ina vaimim ahi leh kingah ngah lai ci ni, vaimim le hih bet tuamtuamte kingah ngah lai sam ina ahi zong ina buh lo ina piang thei lo ahi man ina buh pen Tedim ne sungah piang pha nawn lo ahi man ina buhte i nek i dawn ding an tawh kisai pen i Zogam a diakdiakin Tedim ne teng in bang koi lai pan kila hiam cih leh Kawlpi pan i lak hi ina, tua Kawlpi Kalaymyo pana i lak hi ina, Kalaymyo pana Tedim myone, Tedim myo, Tedim gam sung, myone sung, Tedim gam sung hong tuntohna dinga Kawlpi pan a kila hi in, tua i lakna lampi pen hong kiblock den ina, tua vai pen kuh gen nuam hang ina, hong sawt khak le zong mipi in hong theisiam la na hoih takin netsak leng cin ut hang. Bang hang hiam cih leh hih thu pen i pu i pa khang a tung ngei hi lo ina, tua ei khang pana hong tung hi ina, hih pen ei le ei pen gawtna kipia hiang cih pen kitel mahmah hi. A diakdiakna hih tawh kisai inah thautawi kipawlna Zogam sungah nam li nam nga kipawlna phoih li phoih nga bang pha hanga ahi zong hih kial a tungsak lian kipawlna kuate hiam cih i et toh tak cianginah, i et toh tak ciang i sanggam Sihzang kipawlnate hi. A diakdiak a tung ngaihsun taktak le ken hih Sihzangte pen mipil mahmah a, Zomite zong a kiciapteh i ngaihsut khat hi napi in hih laitak lian panin a pil lohna uh kilang mahmah hi. Tua hi kei le pil lo zaw a mipite khual lo maw? Mipite khual lo ahi uh le la mipite support, mipite support na om kei le amau la ding zo tuan lo ding. A beisa ka gen mah bang kua kipawlna, kua kipawlna pen mipi om kei le sempi ngei lo ding. Kui tung ngei lo ding hiang. Kipawlna khempeuh hoihtak na ngai un. Mipi in ong support lo inah ong panpih kei le ung, no pen kui tung tuan lo ding, daupai tuan lo ding, tangtun tuan lo ding. Na nek na dawn ding huai zong, na silh na ten ding huai zong, zatui zahai zong, a vui a tang ai zong mipite tung panah a kingah ahih lam pen no zong tel mahmah uh teh. Ahi hang na mipite haksatna hi danin peden peden na hi leng mipite ong panpih zo nawn kei leh no zong khuasuak tuan lo ding cih pen na tel mahmah ding uh. No zong tel mahmah dingin um hi. A galkap a thautawi liante pawlkhat bang a tel lo a pilkhin tuan lo ding ahih cianga maw, a tel lo zong om inteh. Ahi hanginah a makaite le mipi lam pan, supporter lam pana makaite pen hihte tual pen thei mahmah ding nei manunah hih pen mipi haksat nading pen i piak ngei loh ding thupi hi. Tun 2021 Nuai U Tawlanzi ci paulapna tawh gal kiding to ziazua, thau kitawi to ziazua a, tua kum pan kipat tuni dongah tu laitak dinmun ciang zong Tedim khuapi sungah nek le dawn ding hamsa lua hi. Antang lei ding om nawn lo hi, sathau lei ding om nawn lo hi, cih banginah online te ah mu zel hiang. Tu bek hi lo inah a beisa hunte ah zong tua dan hun vei tam lo mahmah ta ahih manin i Zogam sung hih dana kial tunsakna vei tam lua ahih maninah i ka lungsim sungah pen hih pen ei le ei hianga bang hanga hih banga kial mipite hamsatna thuaksak i hiam cih pen ka lungsim a veina ong om ahih maninah hih thu gen dinginah ong telkhia ing. Hoihtakna Zomi khempeuh hoihtakna ngaihsak unla, a thei kha lo ngentehna bangin tu lia laitak tua piahtana pen kua hang hiam cih leh i sanggam Sihzangte ahih manin Sihzangte tung mahmah zong a gen dinginah ong sawl liang ing maw. In Kawlpi le Tedim kikal lampi pen nuamtaka vante deihtaka i puak theihna lampi pen a mundang a om lo inah Taingen lamah pai kul se hi. Lam lianpi taktak pen Kawlpi paninah Taingen lam tot lo a Tedim khua pen i nek i dawn, i zat, i inn sung vanzat, i nek i dawn, i silh i tente pen vanpuakna a sempi taktak lampi pen Taingen lam bek ahih man tua Taingen lam ong khaknawh mahmah na hih manunah hih bang hanga hih dan a khaknawh na hiam? Hih danin na khak uh hanginah gen taktak leng no i lungsim ah pen Kawlpi paninah galkapte ong kahto thei lo ding, ong kahto tek, ong kahto leh pen en thei dinginah kap pah ding, en but pah ding cih lungsim hi. Tua lel pen galkapte a ding hamsa vet lo inah no bang zahta na khak uh amah a ut hun in ah hong paito ziahziah, hong pai, hong sawm hun em paito thei lua hi. No na khakna huh pen a taktak galkapte tua dana na khak huang a thu taktak deihtak en leng mipite a ding na zaw hi. Mipite na cih tak ciang mipi i neihsa nek ding, dawn ding, sil ding, ten ding ngom nawn kei henla nek ding, antang sathau bang ngom nawn kei leh kuan zong thuak ding, no zong thuak ding e, thautawiten zong. No zong na nek na dawn ding uh mipite in hong piak, mipite tung pan na ngah uh. Mipite in hong piak ding, hong thauh pan nading, hong huh nading om nawn kei leh amau nek ding om loin bawlin tial hong tungsak, vei tam lua ta, vei nga vei guk bang phakin tai maninah mipi inah thuak hak hong sa mahmah ta ding hi. Tua hi mah bangin ka gen zel mah mipi hehsak vaklak len cin uh no a ding hamsa zaw ding hi. Mipi in no teng hong, no thautawite hong huh hong panpih mana hih cianga dingding thei hi cuna mipite hamsatna na piak ngei lo ding uh thupi sa ing. Gal zong taitai sakinah gal tai cih bel ahih leh galgam in koih tai cianginah galgam a koih zong ei teng mah hi lel hanginah galgam in galgam suaksak i manah mipite bel gal a tai hun zong om ding hi. Tua pen ahih leh galgam a kumpi in zong ciapteh khin, no zong tua en zong koih khin i manah gal tai hun zong om inteh. Ahi hang tua pen ahi thei thu khat in tua teng ahi hanginah ahi thei lo thu khat mipi i nek le dawn ding, silh le ten ding kitangsam lianga lam na khak uh pen lam block, lampi na block uh pen hih pen kisam ngeingei lo hi, kul vet lo hi. Galkapte na khak, no na khak tan zen hong galkapte in sawm taktak le amau pen hong tungto hong paito thei lua. Tua ciang galkap dan zong thautawite in pilvang takin na kap ding hun deihsang kuakua hi kipawlna na zong na. Tua dana nek le dawn i lakna lampite ah khaktanin galkap ngei lo ding. Na kap nop taktak vua le koi lai munah kap leng mipite a ding kidal thei pen ding, mipi a ding koi lauhuai lo pen ding en ding, tua munah na kap ding hi. A Kawlpiate zong a taktak kap nop le Kawlpia tuak suk la Kawlpia kap suk ve vua. Tua hileh Khamtung a ding, i Zogam a ding bangmah haksatna om lo ding e. No galkap kap nuam ci mun khat a pangpang tua dan tawh bang koi la khuasuak zo ding. Kap nuam taktak na le Kawlpia paisuk, Dahkah sah zumpi khawng va kap suk ve vua. Galkap lenpi khawng kap suk ve vua, tua lai hi lo maw na kap nading uh no tua. Ei le ei kibawlsia dana i gam tengah thautawi ah dingding om om, tua tawh mipi a ding hamsatna tampi, mipi in kituak mahmah ta. Mipi lungsim pen na veve ta hi tun maw. In Tedim Tonzang, Tedim myone, Tonzang myone sungah tun nek le dawn ding hamsa mahmah, vei nga vei guk bang bawl khin nei manah a diak ding hih Sihzang kipawlnate pen a kuakuan zong gen unla, hih daninah mipi i nek i dawn i lakna, nisim i nuntakna lampi hong khaktan kei un cih pen hoihtakin zong genhuai sa ing. Minam dangte ci mai ni, Kachinte, Kayente, Siante khawng zong lam khak thei mah. Ahi hang amau ei a danin a kha kha in khak ngei lo hi. Tun ei a kha, khak le a kha kha in khak. Amau bangci khak hiam cih leh ni khat ni nih khawng khak zo inah, tua khit ciang hong inah, nai tua zah pan nai tua zah kikal pai thei ding. Tua dan ahi e. Tunen a kha bangin khak. Mipi a ding bang haksatna pia tei de. Mipi haksatna pia i ciang mipi in haksatna tuak taktak nek le dawn ding dena ka cih dan ngom kei taktak leh no zong na nek na dawn ding ngom kei leh galkapte hong pai hen lang kap hong hih to ziau leh i nek i dawn ding om kei leh in kap zo nawn lo ding, i gilkial leh na sem zo ding maw, sem zo lo ding e. Tua khawng hoih tak ngaihsut kul e. No thautawi ta ung cinah kimuangin mipite Haksatna pia den. Haksatna piak ding hi lo in ah, thau tawh i le i gam, i nam, i minam, i gam sung nuamsak ding, hoihsak ding, lungkimsak ding, lausak lo ding cih na sawm uh hi. Tua sawm nei vua le mipite launa om le hong, a lau lohna ding uh na gen ding uh. Nek le dawn a hamsat le hong, a hamsat lohna ding na gelpih ding uh hi zaw sop in. Hi zaw in ah no haksatna pian nek le dawn lei ding na leng omsak nawn lo cih pen bel no pen SAC galkapte sanga gen taktak leng a hoih lo zaw na ve uh. Mipite haksatna a pia zaw na ve uh. Kumpi in tu ciangciang, galkap kumpi in tu ciangciang nek le dawn khaktan in ah, lam nek le dawn puakna lam khaktan om ngei nai lo hi. Mawtaw lampite, kizopna lampite khaktan in ah mipi in nek le dawn ding om lo. Cih pen galkap ten lampi in khaktan in nek le dawn ding kitangsam mahmah, nek ding om nawn lo hi cih pen om lo hi. Lampi khaktan a nek le dawn hamsa kialtung hi cih pen vei nga vei guk bang 2021 zawh za den hiang. Tua thu i kan tak ciang in ah galkap kumpite hi peuhmah lo in ah ei teng mah hi lel hiang. Ei teng mah hi lel ih ciangin ah mailam ah hih dan mipi a dingin ah a haksatna a om thei ding lampite hih ngei nawn lo, sem lo dingin ah bawl lo ding, mipi lungkimsak ding, a laute lungnuamsak ding, a nei lote panpih ding, a hamsate panpih ding, nek ding nidang a gentehna banga antang pi khat 1000 bang ei leh, gentehna 1000 bang ei leh 800 banga piak theihna ding lampi khong zonsak zaw ding e. En hamsat dit, mipi hamsatna lam guan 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 pia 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 mawk lang. I lungtup i sawm bang hun ah in mualsuah mawk ding. Mipi in ong thauhpan zo nawn kei hen la, mipi in ong support zo nawn kei hen la, ong panpih zo nawn kei leh no thautawite zong koi lai ah mualsuah tuan ding, koi lai ah na sawmna bangun tangtung tuan ding. Na tangtun nop vua, i sawmna i gelna mah bangin ah tangtungsak ni cih lungsim na neih uh leh mipite haksatna pia ngei lo ding. Nek le dawn a diak ding, nek le dawn diakdiak bangah haksatna na piak ngei not loh ding uh pen tua thupi mahmah hi. Tun ei teng mah a thautawi, ei teng mah haksatna i khua i tui i gam i lei a pia i bang mawk leng i Zogam bang hun in a pal lun ding. Zogam pal lun ding i cih ciang pal lun lo ding, hamsa semsem ding e. No teng hang e. Kua hang hi lo, no teng hang. Galkap kumpite mawhsiat dih vet lo, no teng hang a Zogam a hamsa hi zaw. Tua pen manlang tan a kikhel ding uh. A diakdiakin tua i gen mah bangin Tonzang myone lam teng ahih leh gam zong hoih lai in ah, tua ciang kikawmna zong India, Mizoram tawh nai in ah, amah Mizoram ah bang, Mizoram ah pen nek le dawn ahi zong vai khat peuhpeuh sawk pak thei. Tuate a khawhsa uh zong gam hoih lai man in ah amau khawhsa tawh zong nungta ta thei. Nesat kuamto teng maw, India tawh nesat kuamto, Mizoram tawh nesat kuamto teng piangpiang thei. Manipur pan zong tawmtawm kila thei. A diakin Tedim ne kuam, Tedim pan tai 10 le tai 5, tai 20 pat le kim teng a dinga buh la piang nawn lo. Nek ding dawn ding hamsa lua mahmah. Tua le Tonzang kim teng a dinga hamsa lua mahmah i cianga tuate a dingin Kawlzang panin i nek i dawn ding i puaktoh hi inah, tua i puaktohna lampi en khaktan den mawk leng, mipi in koi lai-ah an nen bangci ding, mipi an gawl hen cih dana na gelna hu maw? Mipi in an gawl le no zong na sem zo tuan ding maw? Mipi pen an gawl cih thada dia ka gen dana tam a mat luat leng tawm bek khiam theih nadinga, a hamsate a dinga lei zawh dinga no pen a taktak na gelpih uh a kul zaw hi. Lampi hoih lo ahi le zong, lampi mencim in khak, ni khat ni nih kikhak ding ahi liang le tua mencimte bang pen no pen na nawmpih ding uh, na lakkhiatpih ding uh zaw lai. Haksatna pia cih thada, haksatna pana bangci leng haksatna pan kipilh thei ding, haksatna tuak lo inah i nuntakna nuam ding, i nek i dawn koi ci leng lei zo ding, koi ci leng i mun i phualah om zihziah ding, patau lo taka ei deih hunhuna lei theih lak theih nuam ding ci pen no na hanciam zawk ding uh pen no beisak. I mihau zaw deuh ci ni, sai bawl zoten sai a deih taka pua nuam ta le puasak zo, puak khuan pia lo. Tua danin nong om om lai vua le mipite pen kilungkim kei taktak le no a ding hamsa zaw ding hi maw? In Tedim le Kawlpi kikal pen a diakdiak inah Taingen kim tengah a om pen kuate hiam cih leh i sanggam Sihzang te na hih man unah Sihzang makaite zong hoihtak gel un. Dena kong gen mah bang no Sihzangte pen Zomite sung zong mipil masa, mipil misiam tam cih hong kigen na lak paninah tua danin nong gamtattat vua leh na pilna uh khat zong om lo inah mihai in min mumang khin lel ding hi. Tun zong ken keimah man zong nidanga a pila kong mu pen tun a pil mu nawn lo kai ve. Mipite hamsatna i piakpiak le mipiten i pilna pen hong zang thei lo na manah mihai kihi lel ding hi. Kidawm mahmah ni. Kuakua thautawi kipawlna kuakuate kidawm ni. I mipite tungah haksatna pia ngei kei ni. I Zogam sungah haksatna pia kei ni. Bangci leng mipite nuamsa dinga, bangci leng mipite lungmuang ding cih bek gel zaw ding hiang. An duh tui duh in a koih ngei nawn lo ding hiang. A beisa dan in ah antang lei ding om nawn lo, sathau lei ding om nawn lo. Meitui, mawtawte sungah i zat gas meituite lei ding om nawn lo. Tampi man cih banga nisima online ki-awngawng. Tua bek no zong mu ding hung teh. Tua khawng om nolh loh nadingan ei no thautawiten a taktaka tuate a bei theih semsem zawk nadinga bangci leng i Zogam sungah van lei van zuak ei deih hunhuna kilei thei a, van zi zong koi bangci leng niam zaw ding hiam cih pen nang gel ding hui zaw inah no a om lo ding gel zaw cih pen bel Zogam, Zomi, i mi sakhual hang, i cih hang, i kam bek hinah i sepkhiatna tawh kilehbulh lian hi. Nong sepkhiatna uh tawh kilehbulh hi. Hih dan ahih leh pen mipite hong kihai nawn lo ding hi. Ngaihsutna mipi in zong nei hi. Mipite heh vanglak le no thautawi tengin bangmah la sep theih nawn lo hun hong tung lel ding hi. Mipi in sum le pai pek khat pek nih hong piakna tawh ciah a ding ding hi ven cin uh. Mipi in hong pia nawn kei la na nek na dawn ding uh, na sum na zat ding uh pek khat zong pia nawn kei leh koi lai-ah no om thei ding. Na thautang ding uh kuan hong leisak mipi lei hi lo maw? Mipite hih dan hamsatna pia nawn kei un. Nong piakpiak lai vua le pen lem nawn lo ding hi. I Zogam sungah hoihtakin ah van ut hunhun a lei theih ding koih ding i gengensa hi. Tua hi mah bangin Zomi sunga thautawi kipawl khempeuh in ah i theih dingin ah i gam, i lei, i khua, i tui, i minam sungah a zawng a cimawhte domto ding, lamsang ding, huh ding, panpih ding, i gam sungah a lau a patau mite lungnuamsak ding, an duh tui duh gilkial dangtakna pen bawl ngei lo ding, Pasian hong piak hi lo, khuahun hoih lohna tawh bangmah a piang hi lo in ah, ei khuahun ahih leh hoih in ah, ei hanga nek le dawn ding a kitangsam mipite lunggim singim in om den ahih man hihte manlang taka thautawite in hoihtakin ngaihsun unla, nong beisak mengmeng nading uh mipite tungah mipite in hong panpih ahih mah bangin no zong mipite na et kik uh kul a, ki-ettuah kul a, i ki-ettuah siam kei a, no thautawi tang ciang mipite ut bangin ah nong hih vua, lampite, i kikawmna lampite hih dan nong khak den vua leh lem nawn lo ding hi. A diakdiakin khamtung i Zogam pan zato hoih om lo, zato lian om lo, Kawl khawngah emergency a yi paw tawh zato khawng lum suk nuam in, tai suk nuam le tua bang no lam khak koi lai-ah bang hun lap nawn ding. Lampi tua cih thada hih gam khangtote da highway pi om hen la, lamkawi zong tawm tang mahmah le hen la, Tedim le Kawl kikal bang minute 10, minute 20 khawng hih gamdang danin tung tun ziau thei le ki-ut lai hi ven. Tun Kawlpi le Tedim kikal bang nai 4 nai 5 tai suk hi ve. Hih gamdang hi leh minute 10 khawng a kitung ding ahi ve. Kei bang ka nasepna Kawl le Tedim kikal sang gamla zaw. Tua pen kei minute 20 a tung ka hi ve. Tua dan ding khawnga gam khangtote nuntakna i cih tua dan ahi ve. Min pen mipite haksatna pe ngei lo ve. Mipi a ding, gam a ding na sem i cih leh mipite haksatna pe ngei lo ding. Mipi a ding a nuam thei, bang ci leh a launa uh tawh kipelh ding, bang ci leh a zawnna uh tawh kipelh ding, bang ci leh a gilkialte gilvah thei ding, bang ci leh lungkhamte lungnuam thei ding. Tua ahi ve. Mi sawm, gam khangto, mi khangtote lampi pai dan tua dan. Ei pen a ompipi zong a beisak ding gel. A kila thei lua, a kipia pua thei lua, a bei ngei lo dinga, a nei zaw deuh ten sai a koih zihziah zo den ding lampi na leng khaktan tei cianga, hih bang tawh bangci i Zogam nuam ni, i minam sung bangci nuam ni, hih bang tawh ei bangci khangto ngei ding. Hoihtak ngaihsun ni. Hoihtak nong ngaihsut kei vua, hih dan nam mipi haksatna tuaksak inah lam khawng nong khakkhak lai vua leh, mailamah mipi khempeuh hong kiho dinga, note a ding haksatna tuak hong om to lel ding hi. Lam hong khak nawn kei un, lam na khak nop vua leng, a hun om dena ka gen mah banginah, ni khat ni nih om thei. Tua khit teh nai tua zah pan nai tua zah kikal ah pai ding. Tua zah tungsiam pai nawn kon. Tun no a khakha na khaktan. A nai tua kikal pai thei cih lam lo. Khaktan kha khat kha nih nih. Khaktan tua lai ah bang. I Zogam ah bangmah piang lo. I nek i dawn ding i puaktona lampi teng khaktan kin. Hih bang a en a lungsim uh. Hih bang nong ngamtat lai vua leh hoihtakin ah kidawm un. Sihzangte hoihtak na kingenpih un. Hih bang ngom nawn peuhmah nong ngom lai vua leh mailamah Zomi khempeuh hong kikum le ung, no a dingin ah lauhuai mahmah ding hi. Hih danin ah gamta nawn kei un. Zomite kikhual zaw ni, kikem bit zaw ni, kilungnuamsak zaw ni, gimna kipia kei ni, gilkialte gilvahsak ni, lungkhamte lungnuamsak ni cih tua teng tuni a kigen to hang e. A sawtpi ding i gen nop tam mahmah in ah, ahi hangin ah sawt le hoih lo ahih manin ah mailamah a dangte zom to zel ni in ah, hih pen mailamah Zomi sungah a hoih thei penpen dia i kigenna ahih mah bangin ah, kuamah khasia lo a na gamtatnate uh kisik a, kikhel a, i Zomi, i Zogam, i nu i pa, i sanggam, i mipihte lungnuamsak zaw ni cih tua teng a kigen to hi hang ei, lungdam ei leh.